Non malom karbiang longar lo krong phli atovar nang kasemar pon ajok rat kacheleng penang anmi sena varsai longpon lo. Lapen anparta aprang ghontai si hini aja kiding adimalong anta non towar kitang pon bom ajok aport hi hekpensi paledam long lo. Rada tumpen setami ningkarong chipi pon rintilo. Bonta kasemar pon National Highway Authority of India thi hekpen NHAI hinpen kamatha pon pami miajok ke ongdung adimalong abangki non tangtia ko penta towar kirun pen danglok towar nang kachithar setami dolo. Lesson thot si NHAI atum towar kasemar ke patang serakji ke matha lokpen becheng bithia hut ko sonsi nang manji bang solam abang ki matha mik kavedet ajok manjapen long niradak mohong di jua along abangke arbe ke jangajok towar piamatsi lang inglum chok an pinlo. Lang ikha bangso towar along langdam pami puluti lang kili japan kalbert kalite mesen alanga dong kasemar kinangsot bonta NHAI atum ahinpen lang kepali japan thangnat kasemar pon kabe lapen kalbert kasemar pon kabedet ajok nona bangke towar pi e pharamatsi lang inglum choklo. Jongsi puthot ejo bak arbe nang jang pulote towar pi ajam the bibi anta langkang lum chokji an pinlo. Bonta bangso lang kepali jiaphan NHAI ahin pen thangnat asai kedenga belang laso jok krong phli atovar e pharso si anke langkang lum chok ajok towar pi e phara bangke gari chelengpon un edetlo. Lasi bangso di malong non amat KEC kachariatum ahin pen kilang charidun abe pulote ke bangjilang arnia bangki anso sesi radatum kisung chetong nang kok tahai. News report KTV News.